Herkese merhaba. Umarım herkesin sağlığı ve huzuru yerindedir. Bu hafta 2-3 Ağustos günleri kaderimizin değişeceği zamanlar olacak. Fadime İpek Birel ben. Astroloji günlüğü olarak astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda 1-7 Ağustos 2022 haftası gökyüzü transitlerinin burçlara etkilerini paylaşacağım. Bu haftanın en önemli günleri 2-3 Ağustos günleri olacak. Birçok burcun hayatında köklü değişimlerin başlangıcı olacak. Ani ve beklenmedik konular karşımıza çıkabilir. Her şey yeniden başlamak zorunda kalınabilir. 2-3 Ağustos'ta dünyada, ülkemizde ve kişisel hayatımızda liderlerle ilgili ani değişimler yaşanabilir. Finans piyasalarında ani değişimler yaşanabilir. Dolar ve euro dip yapabilir, değişimler yaşanabilir. Dijital parayla ilgili ani bir gelişme yaşanabilir. Sanat dünyasında ani gelişmeler yaşanabilir. Liderlerin cinsel hayatlarıyla ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Dünyada ve ülkemizde tahılla ilgili konularda ani bir gelişme yaşanabilir. Ormanlar ve tarım alanlarında ani değişimler yaşanabilir. Sanatçıların hayatında değişimler yaşanabilir. Bu hafta Mars, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü kavuşum yapacak. Güneş ve Satürn ile sert açılar yapacak. Özellikle doğum haritasında 18 derece planet olanlar hayatlarında ani ve köklü değişimlerle karşılaşabilir. Önümüzdeki 18 senenin, 9 senenin temelleri atılacak. Kripto para ile ilgili büyük gelişmelere hazır olmalıyız. Bu konulardaki yeniliklere hazır olmalıyız. Dijital paralar artık hayatımızda daha fazla yer almaya başlayacak. Ekonomide büyük bir krize hazır olmalıyız. Ekonomi ve para konularında ani değişimlere hazır olmalıyız. Tarım ve toprak alanları ile ilgili konularda büyük değişimlere hazır olmalıyız. Birçok kişi, kuruluş veya ülkelerin ekonomik olarak batışı veya zirvesine şahit olacağız. Dünyada, ülkemizde ve kişisel hayatımızda para el değiştirecek batanlar ve çıkanlar olacak. Güneş bu hafta Aslan Burcu'na ilerliyor. Görsel sanatlar, gösteriler, eğlence yerleri, etkinlikler, çocuklarla ilgili alanlar, sanatçılarla ilgili konular daha fazla gündemde olacak. Bu konulardaki iş alanları hareketlenecek. Eğlence yerleri, gösteri alanları, çocuklarla ilgili alanlar, sanatla ilgili konular, sanatçılarla ilgili konularda enerji yüksek olacak. Sağlıkla ilgili kalp, omurga, mide, kan dolaşımı, boğaz, boyun, ses telleri ve sırtla ilgili ameliyatlar, sağlık konuları hala gündemde. Kontrolleri yaptırmakta fayda var. Daha dikkatli olmakta fayda var. Bu hafta kişisel olarak güç ve ego savaşlarına girebiliriz. İnatlaşmalar fazla olacak. Fikirler sabit olacağı için tartışmalar daha fazla olacak. Fikirleri değiştirmek zor olacak. Bu hafta gökyüzünde sabit burçlar hakim olacak. Bu yüzden inatlaşmalar çok fazla. Sabit fikirli olmak çok fazla. Sabit burçların hayatında köklü değişimler yaşanacak. Aniden gelişecek olaylar köklü değişimlere neden olacak. Kasım 2021'den beri tutulmalar Boğa burcu ve Akrep burcu aksında gerçekleşiyor. Boğa burcundaki güneş tutulmasıyla yeni başlangıçları yaşamaya başladık. Akrep burcundaki ay tutulmasıyla hayatımızdaki bazı konuları toparladık. Geçen 9 senenin, geçen 18 senenin konularını sonuçlandırdık. Yeni başlangıçlara yer açtık. Tutulmalar bazı konularda farkındalığımızın artmasına da neden oldu. Önümüzdeki 18 senenin, önümüzdeki 9 senenin konularında temeller attık. Bu hafta bunların daha da farkına varacağız. Yenilikleri hayatımıza katıp önümüzdeki haftada birçok konuyu toparlayacağız. Videolarda hep söylüyorum, sabit burçların hayatında köklü değişimler var diyorum. Sabit burçlar, buna karşı koymayın. Konfor alanından çıkmak istemiyorsunuz biliyorum. Ancak değişime karşı koyunca psikolojik ve bedensel sağlık sorunları karşınıza çıkabilir. Buna da dikkat edin. 2002-2004 arası ve 2012-2014 seneleri arasını iyi analiz edin. O zamanlar hayatınızda neler yaşandı? Şimdi benzerleri karşınıza çıkacak. Hangi alanda hayatınızda değişim olduysa o zamanlar şimdi de benzer konularda değişimler yaşanabilir. Tutulmalar 1,5 sene iki burç arasında gerçekleşiyor. Yorumlarda hayatımda değişim yok diyenler var.
Doğum haritanızdaki açılar henüz sizin için değişim zamanı gelmedi diyor olabilir. Çünkü değişim 1,5 yıl içinde gerçekleşiyor. Ne zaman, hangi alanda değişim olacak? Doğum haritanız bunu gösteriyor. Son haftalarda Plüto birçok burcun hayatında bitişlere neden oldu. En çok da öncü burçların hayatında bitişler oldu. Yani Koç burcu, Oğlak burcu, Yengeç burcu, Terazi burcu. Nisan-Mayıs 2022'de yaşanan gizli kapaklı olaylar Temmuz 2022'de açığa çıktı. Geçen haftalardaki dolunayla birlikte bu gizli kapaklı olaylar açığa çıktı. Özellikle öncü burçların hayatında köklü değişimlere neden oldu. Mars hala Boğa burcunda ilerliyor. Paranın, ekonominin, yemek sektörünün, sanat sektörünün, estetik ve güzellikle ilgili alanların, gayrimenkul alanlarındaki konular hala gündemde. Bu alanlardaki ani değişimleri tecrübe etmeye devam ediyoruz. Mars Boğa burcunda olduğu için doğal afetlerde dile getirmemiz gerekecek. Orman yangınlarına dikkat etmek gerekiyor. Tarım alanlarıyla ilgili konularda sorunlar yaşanabilir. Tarım alanlarıyla ilgili gizli kapaklı oyunlar oynanabilir. Bu oyunlar ortaya çıkabilir. Tarım, toprak alanları, yemek sektörü, estetik ve güzellikle ilgili alanlarda teknolojik konularda yeni buluşlara hazır olmalıyız. Teknolojik alanlarda yeni ve farklı sistemlere hazır olmalıyız. Bu hafta Güneş Aslan Burcu'nda, Merkür Aslan Burcu'nda hayatın her alanında gösterişli, şatafatlı, kendini göstermek isteyenlerle karşılaşabiliriz. İletişimde ego savaşları çok fazla olacak. İletişimde abartılı ve gösterişli konuşmalara şahit olabiliriz. Bu da birçok kişi arasında tartışmalara neden olabilir. İnatlaşmalar çok fazla olacak. Venüs Yengeç burcunda aşk konusunda saplantılı durumlar var. Yeni başlayacak aşk ilişkileri uzun süreli olacak. Aşk ilişkisinde yeni karar alanlar ilişkilerinde sağlam temel oluşturacak. Jüpiter Koç burcunun ilk derecelerinde ve retro halinde son aylarda şanslı olduğumuz alanları şimdi muhakeme edeceğiz. Şanslı olduğumuz alanlarda daha yavaş ilerlememiz gerekiyor. Geçen haftaki Aslan burcundaki yeni ayın etkileri devam ediyor. Özellikle sabit burçların hayatında yenilikler olmaya başladı. Önümüzdeki 9 senenin, önümüzdeki 18 senenin temelleri atılacak. Önümüzdeki hafta Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Sabit burçların hayatındaki birçok konu toparlanacak. Geçmişteki 9 senenin, geçmişteki 18 senenin bitişlerine de önümüzdeki hafta şahit olacağız. Ülkelere kısaca bakacak olursak bu haftadan sonra İsrail daha fazla gündeme gelecek. İsrail, Rusya, Almanya bu hafta güç gösterisi yapacak. Amerika'da finans piyasalarında ani değişim yaşanabilir. Uzaktaki ülkelerde gücünü daha fazla gösterecek. Uzaktaki ülkeler üzerinde liderlik kurma planlarını yapabilir. Azerbaycan'da ülke içinde bazı değişimler yapılmak istenecek. Ülke liderinin veya ülkedeki bazı liderlerin değişimleri de yaşanabilir. Hollanda'da ülke içinde liderlerle ilgili ani gelişmeler yaşanabilir. Kalp krizi veya sağlık konuları gündeme gelebilir. İngiltere'de ikili anlaşmalarda gizli kapaklı oyunlar içinde olunabilir. Aldanma ve aldatılmalar var. Liderlerin hayatında köklü değişimler yaşanabilir. Buna dair geçen haftalarda bazı belirtiler zaten ortaya çıkmış olmalıydı. Bulgaristan'da geçen seneden beri iş dünyasında yeni sistemler kurulmaya başlandı. Teknolojik alet ve sistemler üzerinde yenilikler yapılmaya başlandı. Şimdi bu sistemler kabul edilmeye ve yürütülmeye devam edilecek. Ülke içinde ani ve beklenmedik lider değişimi de yaşanabilir. Ülke içinde köklü değişimler olmak zorunda. Fransa'da psikolojik savaş devam ediyor. İş dünyası Eylül ayından sonra daha fazla hareketlenecek. Fransa komşu ülkelerle olan ilişkilerinde düzen kurmaya çalışıyor. Avrupa Birliği'nde değişimler çok fazla. Bu hafta yeni temeller atılacak. Avrupa Birliği'nde para sistemi değişebilir. Ülkemizde bu hafta ekonomik konular daha fazla konuşulacak. Ekonomide yeni ve büyük bir değişim haberini alabiliriz. Başka ülkelerle imzalar atılabilir. Teknoloji konusunda liderlik söz konusu.
teknolojik ortamlarla ilgili ani ve beklenmedik konularda karşımıza çıkabilir. Ülkemizde lider konuları çok konuşulacak, ego savaşları olacak, ani lider değişimleri de söz konusu olabilir. Özellikle bu hafta başında lider konusunda ani gelişmeler yaşanabilir. Ülke içindeki değişimin ilk adımı atılabilir. Seçim konusunda net adımlar atılabilir. Zaten bu sene sonunda Ekim veya Kasım ayında seçim olmak zorunda. Yani gökyüzü sistemi bunu işaret ediyor. Şubat-Mart 2022'de alınan kararlar, gökyüzü öyle diyor. Bu hafta artık açıklanabilir. Seçimle ilgili net tarih bu hafta açıklanabilir. Danışmanlıkla ilgili veya sormak istediğiniz konularla ilgili astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da DNR gibi dijital ortamlardan temin edebilirsiniz. İmzalı olarak isterseniz de kargo bilgilerinizi astrolojigünlüğü@gmail.com adresime yazarak sipariş verebilirsiniz. Şimdi 1-7 Ağustos 2022 arasındaki gökyüzündeki transitlerin burçlar etkilerini paylaşacağım. Burçlara dair dakikaları aşağıda açıklamalar kısmında yazacağım. Dakikalara tıklayarak burçlarınıza daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Koç burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Bu hafta gündemimizde aşk konuları var. Aşk ilişkinizde bazı konular sonuçlanacak. Aşk ilişkinizle ilgili kararlar alınabilir. Bu hafta ebeveynlerinizle ilgili para konuları gündeme gelebilir. Onlara parasal destek sağlayabilir ya da onlardan parasal destek alabilirsiniz. Sahnelerle ilgili işleriniz varsa, topluluk önünde işleriniz varsa bu hafta bu işlerde güneş gibi parlayacaksınız. Kendinizi göstermek daha kolay olacak. Yeni aşk arayanlar, ebeveynleriniz, aileden birileri sizi yeni biriyle tanıştırabilir. Algılarınız açık olsun, yeni bir aşk başlayabilir. Bu aşk tutkulu ve uzun sürecek bir aşk olacak. Bu hafta evinizle ilgili konularda daha fazla para harcayabilirsiniz. Evinizle ilgili dekorasyon değişiklikleri de yapılabilir. Son haftalarda para konuları gündemimizdeydi. Bu haftada para konuları ön planda olacak. Elinizde para gelebilir. Beklediğiniz para gelebilir. Ancak harcamalarınıza da dikkat edin. Bir anda para elinizden gidebilir. Aşk ilişkinizde para konularına da dikkat edin. Aşk ilişkinizle ilgili çok fazla para harcayabilirsiniz. Bu hafta para konusunda şanslısınız. Son aylarda çalıştınız, mücadele ettiniz. Şimdi meyvelerini toplama zamanı. Aniden gelişecek para konularıyla da ilgilenmek zorundasınız. Yeni iş arayanlar, finansla ilgili, yemek sektörüyle ilgili, gayrimenkul sektörüyle ilgili, estetik ve güzellikle ilgili, sanatla ilgili, çocuklarla ilgili işler karşınıza çıkabilir. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bu hafta çocuklarla ilgili konular gündemimizde olacak. Çocuklarla ilgili bazı konular sonuçlanacak. Arkadaşlarınızın çocuklarıyla ilgili bazı konularda sonuçlanabilir. Sene başından beri arkadaş ilişkilerinizle sınandınız. Aslında arkadaşlarınızdan çok şey öğrendiniz. Hayat tecrübeleri kazandınız. Bazen onlara karşı karamsar düşünceler içinde oldunuz. Bazen onlara karşı kuşkular beslediniz. Ancak onlarla olan ilişkilerinizden çok şey öğrendiniz. Kendinize çok şey kattınız. Şimdi bunları daha fazla muhakeme edeceksiniz. Arkadaş ilişkilerinizi yeniden gözden geçirin. Geçen haftalarda ilişkilerle ilgili konular karşınıza çıktı. Bunları anlamaya çalıştınız. Bazı konuların bittiğini artık kabul edin. 2019'dan beri mücadele ettiğiniz ilişkiler var ise buna dair bitişler olduğunu artık kabul edin. Böylece yeni aşk, yeni ilişkiye daha kolay başlayabilirsiniz. Zaten önümüzdeki sene hayatınız kökten değişmeye başlayacak. Şimdiden eski konuları toparlamaya başlayın. Son aylarda şanslıydınız. Bu hafta şanslı olduğunuz alanları düşüneceksiniz. Şanslı olduğunuz konularda daha yavaş adımlar atmalısınız. Bazı konuları biraz fazla abartabilirsiniz.
Son 3 senedir para konusunda ani konularla karşılaşıyorsunuz. Aniden başlayan, aniden biten konular var. Bazen belirsizlikler olmuş olabilir. Bu da sizi zor duruma düşürmüş olabilir. Son zamanlarda para konularında ani başlangıçlar, ani bitişler daha fazla karşılaştınız. Kasım 2021'den beri de para konusunda farkındalığınız artmaya başladı. Para ve yatırım konusunda yenilikler kabullenmek zorunda kalacaksınız. Para kazanma ve para harcamayla ilgili değişiklikleri kabul etmekte zorlanmayın, inat etmeyin. Doğum haritanızda 27 derece Koç burcu var ise iş, kariyer ve eğitimle ilgili konularda geçen aylarda yaşadığınız ani değişimleri sorgulayıp muhakeme edin. Bazı şeylerin bittiğini kabul edin. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilirsiniz. Astroloji temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Hafta başında sizin veya çevrenizdekilerin sağlık konuları gündeme gelebilir. Sağlığınıza daha fazla özen göstermelisiniz. Psikolojinizi etkileyen konulardan uzak durun. Bağırsaklara dikkat edin. Sağlık sektöründen, kamu sektöründen, hizmet sektöründen beklediğiniz haberleri alabilir. Bu sektörlerdeki işlerde veya eğitim alanlarında başlangıçlar yapılabilir. Hafta ortasında ikili görüşmeler var. Eşinizle ilgili konular gündeme gelebilir. İlişkinize dair net sonuçlar alınabilir. Haftanın son gününde borç alacak konuları nedeniyle gerginlikler var. Borç alacakla ilgili eski konular da gündeme gelebilir. İlişkilerinizle ilgili, parayla ilgili hukuksal konularda varsa bunlarla ilgili sonuçlar hafta sonunda alınabilir. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Boğa burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitindeyim. Burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son haftalarda eşinizle ilgili konular gündeminizdeydi. İlişkinizi muhakeme ettiniz. Evliliğinizi sorguladınız. Belki her şeye yeniden başlama kararı aldınız. Belki de ayrılma kararı aldınız. Bu hafta ortasında bu kararlarınızı tekrar sorgulayabilir. Ani bir karar alabilirsiniz. 2-3-4 Ağustos günleri de bu konular netleşecek. Bu hafta evinizle ilgili teknolojik alet ve sistemlerdeki konuları tamamlayabilirsiniz. Evinizde yeni sistemler kurulabilir. Bu hafta ebeveynlerinizle ilgili konularda daha duygusallık var. Ebeveynlerinizle ilgilenmek zorunda kalabilir. Ebeveynlerinizle ilgili ani değişimler yaşanabilir. Bu hafta evinizle ilgili değişiklikleri yapabilirsiniz. Evinizle ilgili konularda görüşmeler var. Ev alma, ev satma, ev taşıma konularında imzalar atılabilir. Evlilik planı olanlar bu hafta organizasyonlarınızı yapın. Bu evlilik uzun sürecek bir evlilik olacak. Yeni aşk arayanlar, kardeşleriniz, akrabalarınız sizi yeni biriyle tanıştırabilir. Bu aşk uzun süreli bir ilişkinin başlangıcı olacak. İşi olanlar bu hafta işle yoğun olabilir. İşinizle ilgili değişimler zorlayabilir. İş yerinizi değiştirebilir. İş alanınızı değiştirebilirsiniz. İşten ayrılabilir veya işinizde terfi alınabilir. İşle ilgili köklü bir değişim olabilir. Yeni iş arayanlar bu hafta iş bulmanız kolay olacak. Algılarınızı açın. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Bu hafta başlayacağınız işler uzun süreli işler olacak. Bu hafta iş görüşmelerinizi yaparsanız hemen başlangıçta yapılabilir. Sene başından beri iş, kariyer, eğitim konularında sınandınız, değişiklikler yapmanız gerektiğini anladınız. Şimdi bunları muhakeme yapacaksınız. Ya yeni ve farklı bir iş olabilir, ya işinizde yeni bir alan olabilir ya da çok farklı ve yeni bir alan olabilir. İş, kariyer, eğitimle ilgili büyük değişimleri yapmak zorundasınız. Sabit düşünceden vazgeçin, konfor alanını terk etme korkusundan vazgeçin. Doğum haritanızda 18 derece Boğa burcu var ise bu hafta hayatınızda köklü bitiş veya başlangıçlar yaşanacak.
Geçen sene sonundan beri hayatınızda bazı şeyleri değişmesi gerektiğini görmeye başladınız. Ancak bu değişimleri yapmak veya yapmamak konusunda hala düşünceler içindesiniz. Siz sabit fikirli biri olarak konfor alanını terk etmek istemiyorsunuz. Bu yüzden mecbur olduğunuz değişimleri yapmayınca psikolojik sorunlar yaşanabilir. Değişimleri kabul ederseniz sağlık ve psikolojik sorunu yaşamazsınız. Son aylarda hayatınıza düzen koymak için çok mücadele ettiniz. Sürekli yeni şeylerle karşılaştınız. Bu yenilikleri anlamaya çalıştınız. Bu yenilikleri kabullenmeye çalışın. Bu konular hala devam ediyor. Yenilikleri kabul edip hayatınızda bazı şeyleri değiştirin. Son aylarda yaşadığınız gerginlikler bu hafta da devam ediyor. Evinizle ilgili, eşinizle ilgili, işinizle ilgili gergin durumlar devam ediyor. Hızla bu konuları toparlamaya çalışın. 2-3 Ağustos 2022 hayatınız boyunca hatırlayacağınız bir tarih olacak. Hayatınızda bazı şeyler bitecek, yeni şeyler başlayacak, aniden gelişecek konular olabilir. Her ne olacaksa kabul edin. Böylece değişim kolay olacak. Mars ve Satürn burcu, Boğa burcu olanlar bu hafta işlerinizle ilgili planlarınızı artık harekete geçirin. İş, kariyer ve eğitim konularında yoğunluk var. İş, kariyer ve eğitim konularında değişikliklere hazır olun. Tutulmalar Boğa burcu ve Akrep burcu aksında gerçekleştiği için videolarda hep değişim var diyorum. Özellikle Boğa burcu ve Akrep burcunun hayatında değişimler var. Ancak tutulmalar 1,5 yıl sürdüğü için değişimler bu 1,5 yıl içinde gerçekleşir. Ne zaman olacağını da doğum haritanız belirler. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilirsiniz. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Hafta başında çocukları ilgilendiren konularda yeni başlangıçlar var. Çocuk veya çocuklarınızla ilgili duygu ve mantık karmaşası yaşanabilir. Çocuk veya çocuklarla ilgili konularda gerginlikler olabilir. Onların başarılarına da şahit olabilirsiniz. Hafta başında aşk ilişkinizle ilgili duygu ve mantık karmaşası var. Aşk ilişkinizle ilgili ciddi kararlar alınabilir. Haftanın ortasında sağlığınıza daha fazla özen gösterin. Sizin sağlığınız söz konusu olabilir. Çocuk veya çocuklarınızın sağlığı söz konusu olabilir. Sağlıkla ilgili konularda sonuçlanmalar var. Son aylarda sizi üzen konular artık geride kalacak. Hafta ortasında kamuyla ilgili, hizmet sektörüyle ilgili, sağlık sektörüyle ilgili konularda beklediğiniz haberler alınabilir. Hafta sonunda ikili görüşmelerde daha fazla yapılacak. İlişkilerle ilgili konular artık toparlanacak. Aşk ilişkinizle ilgili evlilik kararı da alınabilir. Evlilik organizasyonlarınızı bu hafta yapabilirsiniz. Ortak işlerinizle ilgili hafta sonunda bazı konularda artık sonuçlanacak. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili şartlar için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili şartlar için Mars ve Satürn burcunuzda izlemezsiniz. Burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, ikizler burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitindeyim. Burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Bu hafta kardeşleriniz, akrabalarınız veya yakın çevrenizdeki kişilerle ilişkilerinizde güzel zamanlar olacak. Onlarla görüşmeler yapılabilir, duygusal zamanlar yaşanabilir. İletişim, medya, lojistik, pazarlama alanları ile ilgili işleriniz varsa bu işlerde güneş gibi parlayacaksınız. Güzel gelişmeler yaşanabilir. Bu alanlarda eğitimler varsa bu eğitimlerde başarılar kazanılabilir. Yeni iş arayanlar iletişim, medya, lojistik, pazarlama alanlarında işler bulabilirsiniz. İşleriniz varsa bu alanları işlerinize katabilirsiniz. Son haftalarda ruhsal olarak yoruldunuz. Kendi içinizde birçok şeyi muhakeme ettiniz. Kendinizde çok fazla mücadele ettiniz. Bazı şeyleri bitirmek ve başlatmak istediniz. Bunları planlayın. Bunlarla ilgili hayal kurun. Eylül'den sonra bunları yapmak daha kolay olacak.
Bu hafta ruhsal olarak yorulacaksınız. Hayatınızdaki değişimleri anlamaya başlayın. Bir yandan ruhsal olarak kendinizi yeniliklere, değişikliklere hazırlayın. Özellikle yurt dışı, şehir dışı eğitim konularına odaklanın. Bunlarla ilgili değişimleri ya planlayın ya da hayal kurun. Eylül'den sonra 6 ay bunlar gerçekleşecek. Bu hafta para konusunda şans var. Beklenen para elinize gelebilir. Parayla ilgili geçmişte yaşadığınız bazı konular tekrar karşınıza çıkabilir. Aynı hataları tekrar yapmayın. Uzak yerlerle ilgili hala kafanızda bazı sorular var. Gitmek mi, kalmak mı, başka ülkede yaşamak, başka şehirde yaşamak mı? Sürekli bunları sorguluyorsunuz. Sene başından beri de sürekli sorguladınız. Bu konularda disiplinli ve planlı olun. Geçmişteki deneyimlerinize ve birikimlerinize güvenin. Onlar size doğru cevabı verecek. Başka ülkede, başka şehirde eğitimle ilgili konuları da hala gündeminizde. Buna dair hayallerinizi kurun. Bu sene bu konular netleşecek. Doğum haritanızdaki açılara göre zamanında gerçekleşecek. Aralık ayından beri ilişkiler konusunda yenilikler karşınıza çıktı. İlişkilerinizi anlamak, ilişkilerinizi rayına oturtmak istediğiniz, ilişkilerle ilgili farkındalığınız arttı, düşünceleriniz değişti. Şimdi bunları muhakeme yapacaksınız. İlişkilerinizle ilgili değişiklikleri artık kabul edin. 2020 Haziran 2022 Haziran arası hayatınızda çok büyük değişiklikler oldu. Artık birçok şeyin farkına vardınız. Hayat sizi eğitti diye düşünebilirsiniz. Ama birçok şeyin daha da fazla farkına varmaya başladınız. Bu farkındalıkla yeni hayatınızı planlayın. Eylül'den sonra bu planları gerçekleştirmek kolay olacak. Geçen senelerde yaşadığınız değişimleri kabul etmeniz için Kasım 2021'den beri kendinizi sorgulamaya başladınız. Hayatınızdaki değişimleri sorgulamaya başladınız. Mayıs ayında bu sorgulama sürecinde bir şeylerin daha da farkına vardınız. Özellikle para konuları kendi içinizde muhakeme edin. Paranın sizin için önemini anlarsanız hayatınıza yön vermeniz daha kolay olacak. 2-3 Ağustos 2022 günleri kardeşleriniz, akrabalarınız veya yakın çevrenizdeki kişilerin hayatındaki değişim sizin psikolojinizi etkileyebilir. Bu değişimi kabul etmeniz zor olabilir. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilir. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Hafta başında evinizde vakit geçirmek için planlar yapın. Eşinizle veya partnerinizle birlikte planlar yapılabilir. Ebeveynlerinizle ilgili bazı konularda yenilikler var. Onlarla hafta başında ilgilenebilirsiniz. Hafta sonunda hafta başında uzun yolculuklarınızı da tamamlayabilirsiniz. Haftanın ortasında çocuklar veya çocuklarınızla ilgili yenilikler var. Çocuklarla ilgili son aylarda karşınıza çıkan yenilikleri artık kabullenin. Hafta ortasında aşk ilişkinizle ilgili bazı konuları toparlanacak. Aşk ilişkinizle ilgili artık net kararlar var. Hafta sonunda sağlığınızla ilgili eski konular gündeme gelebilir. Hafta sonunda sağlık sektöründen, hizmet sektöründen, kamu alanlarından beklediğiniz haberleri de alabilirsiniz. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, yengeç burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerinin burcunuza etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son aylarda sosyal mecralarda, sosyal alanlarda çok fazla zaman geçirdiniz. Sosyal mecralarda işler yapmaya başladınız. Bu işlerle mücadele ettiniz. Çok çalıştınız, çok mücadele verdiniz, başlangıçlar yaptınız. Bu haftada bu konular gündemde. Bu işlerden para kazanma var. Bunu değerlendirin. Venüs burcunuzda ilerliyor. Venüs bu hafta Yengeç burcunda. Duygusal hayatınızla ilgili güzel gelişmeler olacak. Konulara ve olaylara daha duygusal bakabilir, duygularınızı abartabilirsiniz.
Aşk ilişkinizle ilgili net adımlar atılabilir. Yeni başlangıç başlayacak aşk ilişkisi ya da aşk ilişkinizde yeni kararlar var. Yeni aşk arayanlar algılarınızı açın. Temeli sağlam bir aşk başlayacak. Son haftalarda arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirmeye başladınız. Onlarla olan ilişkilerinizi sürekli sorguladınız. Bazı arkadaşlarınızla gergin durumlar yaşamış olabilirsiniz. Bu hafta arkadaşlarınızla duygusal zamanlar yaşanacak. Eski konular konuşulacak, sorunlar çözülecek. Son haftalarda arkadaşlarınızla birlikte iş yapmaya başladıysanız bu hafta bu işlerden para kazanma var. Bu hafta para konusu gündemimizde, olumlu para konuları var. Güzel para ile ilgili gelişmeler var. Teknolojik ortamlarla ilgili yatırım planlarınızı yapın. Bu konular önümüzdeki senelerde size çok şey kazandıracak. Bu hafta para konuları çok fazla konuşulacak. Para konularındaki gelişmeler nedeniyle eski borçlarla ilgili hızlı çözümler üretmek kolay olacak. Sosyal mecralar, sosyal alanlarla ilgili planlarınızı bu hafta toparlayın. Toparlamak kolay olacak. Sosyal mecralar, sosyal alanlar size daha fazla kazanç sağlayacak. İşiniz varsa sosyal mecraları, sosyal alanları, e-ticaret gibi alanları, teknolojik ortamları daha fazla kullanın. Çok başarılı olursunuz, çok para kazanabilirsiniz. İşiniz yoksa sosyal mecralar, sosyal alanlar, e-ticaret gibi alanlarda, teknolojik ortamlarda yeni işler bulabilir. Bu alanlarda yeni projeler başlatabilirsiniz. Sene başından beri borç alacak konularında disiplinli olmanız gerektiğini anladınız. Planlı olmanız gerektiğini anladınız. Borç alacak konuları hala gündemimizde. Alacak verecekle ilgili beklenmedik konulara dikkat edin. Harcamalarınıza dikkat edin. Bu konular da evren size eğitmeye çalışıyor. Alacak verecekle ilgili disiplinli ve planlı olun. Bu hafta bunları muhakeme edin. Eski borç konuları da gündeme gelebilir. Doğum haritanızda 27 derece Yengeç burcu var ise geçen aylarda ilişkilerle ilgili aniden karşınıza çıkan konuları bu hafta muhakeme edeceksiniz. Ortak veya eşle ilgili konulardan dersler çıkartın. Bu ilişkilerin bittiğini artık kabul edin. Çünkü Plüto ilişkileri deprem etkisinde bitirir. Sizin de ilişki Plüto etkisiyle bitti. Bunu kabul edin. Geçen sene sonundan beri aşk konusunda fikirleriniz değişti. Aşkla ilgili farkındalığınız değişti. Aşk konusuna, aşk ilişkisine farklı bakmaya başladınız. Bu farkındalık aşk ilişkinizde farklı kararlar almanıza da neden olacak. 2-3 Ağustos 2022'de sosyal mecralar, sosyal alanlar, teknolojik ortamlarla ilgili ani bir gelişme karşınıza çıkabilir. Para konularında ani değişimler yaşanabilir. Bu hafta arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi muhakeme edeceksiniz. Bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu durum sizi gergin yapabilir. Sakin kalırsanız büyük sorun yaşanmaz. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilirsiniz. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Haftanın başında kardeşlerinizle, akrabalarınızla veya yakın çevrenizdeki kişilerle vakit geçirmek için plan yapılabilir. Onların hayatındaki başlangıçlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Basın yayınla, medya ile iletişimle, lojistik ve pazarlama ile ilgili işlerden haber bekliyorsanız hafta başında sonuçlar alınabilir. Hafta ortasında evinizde vakit geçirmek isteyeceksiniz. Uzun zamandır yapmayı planladığınız evinizle ilgili değişiklikler tamamlanabilir. Ev alma, ev satma, ev taşıma konuları gündeme gelebilir. Ebeveynlerinizle ilgili bazı konularda hafta ortasında sonuçlanacak. Hafta ortasında uzun yolculuklar da yapılabilir. Hafta sonunda aşk ilişkinizle ilgili güzel zamanlar var. Romantik planlar yapılabilir. Hafta sonunda çocuklar veya çocuklarınızla ilgili bazı konular sonuçlanacak. Kardeş veya akraba çocuklarıyla ilgilenebilirsiniz. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Aslan burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım.
Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Güneş burcunuzda, yani Aslan burcunda ilerliyor. Bu hafta doğanların doğum günü kutlu olsun. Sağlıklı ve huzurlu nice seneler diliyorum. Güneş size güç veriyor. Bu gücü kullanmalısınız. Enerjinizi yenileyecek konulara odaklanın. Özellikle kendi içinize çekilip kendinizle bazı hesaplaşmaları yapın. İçinizdeki inatçı kişiliği eğitin. Kendinize bazı şeylerin bittiğini ve yeni şeylerin başlaması gerektiğini anlatın. Geçen haftalarda gerçekleşen yeni ay, burcunuzdaki yeni ay size yenilikler işaret ediyor. Hem kendinizi yenileyebilir hem de hayatınızda yenilikleri katabilirsiniz. Son haftalarda kendi içinizde çok fazla konuştunuz. Bu haftada çok konuşmalar var. Çevrenizdeki kişilerle konuşmalar var, görüşmeler var, iletişim araçlarını çok fazla kullanma var. Bunlar sizi yorabilir, dikkat dağınıklığı olabilir, konuları anlamak zor olabilir. Son haftalarda iş, kariyer ve eğitim konuları sizi çok yordu. Bu haftada iş, kariyer, eğitim konuları gündemde. Bunları toparlamak kolay olacak. İş, kariyer, eğitimle ilgili değişiklikleri kabul etmek kolay olacak. Bu hafta çok duygusallık var. Biraz fazla empati yapabilirsiniz. Çevrenizdeki kişilerin sorunlarını içselleştirmek sizi yorabilir. Bu hafta eğitimle ilgili konularda başarı var. Eğitimle ilgili yeni başlangıçlar yapılabilir. Kasım 2021'den beri tutulmalardan en çok etkilenenlerden biri de sizsiniz. Zaten Satürn geçen sene başından beri ilişkiler konusunda sizi yordu. Bu senede tutulmalar hayatınızda düzenlemeler kurmanız için size baskı yapıyor. Hayatınızda 180 derece değişimleri yapmak zorundasınız. Siz de diğer sabit burçlar gibi değişimi kabul etmeniz zor. Ama hem Satürn hem de tutulmalar sizi değişime zorluyor. Sene başından beri ilişkilerinizle ilgili karamsar düşünceler içindeydiniz, kuşkular içindeydiniz, ilişkilerinizi uzun vadeli olarak düşündünüz. İlişkilerinizle ilgili ilk andan itibaren 10 senelik planı kafanızda yaptınız. Bunu yapmamalıydınız. Şimdi bunları düşüneceksiniz. Bunlardan dersler çıkartmalısınız. Önümüzdeki hafta Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Bu hafta ve önümüzdeki hafta ilişkilerinizi düzenleyin. Biteni kabul edin. Başlayacak olana izin verin. Kasım 2021'den beri eviniz, aileniz, evliliğiniz, ebeveynleriniz, işiniz, kariyeriniz, eğitim hayatınızla ilgili sürekli kendinizi yenilemeniz gerekiyordu. Bazı şeylerin farkına varıp kabul etmeniz gerekiyordu. Siz sabit burç olduğunuz için farkındalıklarınızın farkına varmanız da zor olacak. Bu yüzden lütfen hayatınızda neler değiştirmeniz gerektiğinin farkına varın. Değişimleri başlatın. Bu hafta adım atmak daha kolay olacak. 2018'den beri iş, kariyer ve eğitim konularında ani başlayan ve ani biten konularla karşılaştınız. Önümüzdeki 4 sene iş konusunda ani bitişler, ani başlangıçlar hep olacak. Bunu hemen her videoda söyleyeceğim. Bunun bilincinde olun. Çalışacağınız işlerde, kısa vadeli projelerde çalışacağınızı bilirseniz gergin olmazsınız. 2-3 Ağustos 2022'de iş, kariyer, eğitim konularında ani bir değişiklik yaşanabilir. Köklü bir değişiklik yaşanabilir. Hayatınızda her zaman hatırlayacağınız bir konuyla karşılaşabilirsiniz. Yeni iş arayanlar bu hafta iş başvuruları yapmak için güzel bir hafta olacak. Mümkün olduğu kadar sürekli başvuru yapın. İş görüşmelerine gidin. Bu görüşmelerden sonuç alıp başlangıç yapılabilir. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilir. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olduğunu düşünebilirsiniz. Hafta başında para konusunda güzel gelişmeler var. Uzun zamandır beklediğiniz paralar elinize geçebilir. İşle ilgili beklediğiniz para elinize gelebilir. Hafta ortasında kardeşlerinizle, akrabalarınızla veya yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili bazı konular sonuçlanabilir. Hafta sonunda ev taşımak, evde büyük tadilatlar yapmak için çok uygun olacak. Son aylarda bunu planladıysanız artık hafta sonunda bu sonuçlanabilir.
Hafta sonunda eşinizin para konuları gündeme gelebilir. Bununla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Başak burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son aylarda eğitimle ilgili konular sizi çok yordu. Bazen gerildiniz, bazen başarılar kazandınız, çoğu zaman hızlı adımlar attınız. Bu hafta eğitimle ilgili konular toparlanacak. Eğitim hayatında olanlar bu hafta yoğun bir tempo içinde olacaksınız. Bu yoğunluk bazen sizi çok bunaltabilir. Her şeyi bırakıp kaçmak isteyebilirsiniz. Bu hafta eğitim hayatınızda atacağınız yeni adımlar başarılı olmanızı sağlayacak. İlerleyen zamanlarda bu başlangıçların faydasını göreceksiniz. Bu hafta eğitimle ilgili konularda başarılar var. Son haftalarda uzun yollarla ilgili konularda biraz gerildiniz. Gitmekle kalmak arasında çelişkiler yaşadınız. Uzun yollarla ilgili aniden karar alıp aniden gittiniz. Bu hafta uzun yollarla ilgili konuları hızla toparlanacak. Yurt dışıyla, uzak yerlerle ilgili işleriniz varsa, eğitimle ilgili işleriniz varsa bu hafta bu işlerle yoğun olacaksınız. Bu işlerden daha fazla para kazanabilirsiniz. Son haftalardaki yeni ay sizi çok yordu. Ruhsal olarak sizi gergin yaptı. Bu hafta kendi içinize çekilecek. Kendinizi anlamak, kendinizi dinlemek isteyeceksiniz. İçinizdeki enerjiyi keşfetmek için bunu yapın. Çünkü içinizde dışarı çıkmayı bekleyen bir enerji var. Bunu iyi anlayın. Duygularınızı iyi yönetin. Yoksa içinizde fırtınalar kopabilir. Eylül'den sonra hayatınızda değişimler var. Planlarını şimdiden yapın. Bu hafta kendi içinizde çok fazla konuşacaksınız. Son 2 senedir hayatınızda ne değişti, neyi kabul ettiniz, neyi kabul etmediniz, sizi ne zorladı, bunları kendi içinizde konuşun. Hayatınız film şeridi gibi gözünüzün önünden geçecek. Eski konuları toparlayın çünkü yenilikleri hayatınıza katmaya başlayacaksınız. Bunun için birçok şeyi toparlamaya başlayın. Eskileri bitirin, yeniliklere yer açın. Sosyal mecralarla ilgili, sosyal alanlarla ilgili konulardan bu hafta daha fazla para kazanabilirsiniz. Yeni aşk arayanlar sosyal mecralardan, sosyal alanlardan, arkadaş ortamlarından biriyle tanışabilirsiniz. Temeli sağlam bir aşk başlayabilir. İlişkilerinizle ilgili aldanma ve aldatılmalar hala devam ediyor. Gizli kapaklı aşk ilişkileri devam ediyor. Hem sizin hayatınızda hem karşınızdaki kişinin hayatında bu yüzden belirsizlikler çok fazla. Sene başından beri gizli kapaklı aşk ilişkinizle ilgili bazı bitişler olmuş. Geçen haftalarda bunu gördünüz. Artık bunu kabul edin. Gizli kapaklı aşk konuları sizi çok yordu. Şimdi bunu muhakeme edin. Bitmesi gerekeni daha iyi anlayacaksınız. Sene başından beri sahnelerle olan işlerinizde bazı bitişler olmuş. Sonlanmalar olmuş. Bunları kabul edin. Yoksa bunu kabullenmeye mecbur kalacaksınız. Geçen sene sonundan beri kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili konular daha fazla gündemimize geldi. Onları anlamaya çalıştınız, onlarla olan ilişkilerinizi anlamaya çalıştınız. İlişkilerinizde farkındalık oluşmaya başladı. Bazı şeylerin değişmesi gerektiğini artık anlayın. Onların hayatında değişimleri kabul edin. Onlarla olan ilişkilerinizin değişmesi gerektiğini kabul edin. Geçen sene sonundan beri yurt dışı, şehir dışıyla taşınma, yurt dışı veya şehir dışında eğitim alma konuları gündemimizdeydi. Bu hafta bunlarla ilgili çok düşüneceksiniz. Artık adım atın, planları yapın. 2 haftaya kadar hayatınız değişecek. Buna karşı koymayın.
Sene başından beri sağlık konuları hep gündemimizde. Sağlıkla ilgili yeni konular karşınıza çıktı. Bu sizin sağlığınızla ilgili olabilir. Çevrenizdeki kişilerin sağlığıyla ilgili olabilir. Karamsar düşünceler içinde olduğunuz, kuşkular içinde olduğunuz, bazen bu sizi üzdü, bazen kolay çözümler ürettiniz. İçinizdeki karamsarlık ve kuşkulardan kurtulun. Daha kolay çözüm üretebilirsiniz. Bu hafta bunları daha fazla düşüneceksiniz. Sağlık sektöründen, kamu sektöründen, hizmet sektöründen daha önce başvurduğunuz konularla ilgili beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Bu işle ilgili de olabilir, sağlığınızla ilgili de olabilir. 2-3 Ağustos 2022'de uzak yerler, uzun yollarla ilgili konularda değişimler var. Bu psikolojinizi etkileyecek bir konu olabilir. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilir. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Hafta başında enerjiniz çok yüksek olacak. Tamamlamayı bekleyen konular tamamlanabilir. Özellikle duygusal hayatınızdaki iniş ve çıkışlar toparlanacak. İş görüşmeleriniz için hafta başına randevu verin. Kendinizi iyi ifade edeceğiniz için ve güçlü hissedeceğiniz için iş görüşmelerinde başarılar var. Eğitimle ilgilenenler hafta boyunca başarılar var. Hafta ortasında parasal olarak güzel haberler alınabilir. Para kazanma konusunda yenilikler karşınıza çıkabilir. Hafta sonunda kardeşlerinizle, akrabalarınızla veya yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili bazı konuları artık kabulleneceksiniz. Onların hayatındaki değişimleri kabulleneceksiniz. Hafta sonu kardeşlerinizle veya akrabalarınızla birlikte zaman geçirmek için planda yapılabilir. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, terazi burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son haftalarda finansal olarak biraz zorlandınız. Alacak verecek konuları sizi çok yordu. Eş veya ortakla ilgili parasal konular sizi çok yordu. Alacaklarınızı alma konusunda bazı korkularınız oldu. Bu hafta alacak verecek konusunda hızlı adımlar atılacak. Bu konular toparlanacak. Bu hafta işinizle ilgili konularda daha fazla para kazanabilirsiniz. İş, kariyerle ilgili beklediğiniz para elinize gelebilir. Yeni aşk arayanlar iş alanında yeni biriyle tanışabilirsiniz. Yeni bir aşk başlayabilir. Uzun sürecek bir aşk başlayabilir. Bu hafta sosyal mecralarda, sosyal alanlarda daha fazla zaman geçireceksiniz. Bu alanlarda görüşmeler daha fazla olacak. Güzel gelişmeler yaşanabilir. Bu hafta arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirebilir. Onların hayatındaki değişimlere şahit olabilirsiniz. Son haftalarda çok fazla harcama yaptınız. Bu harcamalar sizi zorlamış olabilir. Bu hafta çok fazla para harcayabilirsiniz. Finansal olarak zorlanma var. Daha dikkatli olun. Hukuksal konular var ise, eş veya ortakla ilgili hukuksal konular varsa bunlarla ilgili ani gelişmeler yaşanabilir. Bunlarla ilgili hızlı adımlar atılabilir. Eş veya ortakla ilgili para konuları veya miras konusu gündeminizde ise bununla ilgili çözümler karşınıza çıkacak. Son haftalarda eşinizle ilgili gizli kapaklı konular vardı. Bu konular sizi çok yordu, evliliğinizi sorguladınız. Eğer biten bir evlilik var ise bunun bittiğini kabul edin. Çünkü Plüto yakar, yıkar ve bitirir. Geri dönüşü olmaz. Sene başından beri aşk konusunda karamsar düşünceler içinde oldunuz, kuşkular içinde oldunuz. Aşk ilişkinizle ilgili ilk anda çok uzun vadeli planlar yaptınız. Konuya uzun vadeli bir ilişki olarak baktınız. Bu yüzden aşk ilişkinizde sürekli tartışmalar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi aşk konusunda yavaş adımlar atın. Daha mantıklı olun. Uzun planlar yapmayın. Anı yaşayın. Bu zaten uzun vadeli olup olmayacağını size gösterecek. Sene başından beri çocuklarla ilgili konular gündemimizdeydi. Çocuklardan bir şeyler öğrenmeniz gerekiyordu.
Satürn çocuk konusunda sizi sınıyor. Çocuklarla ilgili alanlarda almanız ve vermeniz gerekenler konusunda daha dikkatli olun. Yoksa sorunlar yaşanabilir. Bu hafta bunları daha fazla düşünün. Doğum haritanızda terazi burcu son derecelerinde ise evlilikte gizli kapaklı konular var. Bu konuları kabullenin. Son haftalarda para konuları sürekli gündemimizdeydi. Para kazanma yöntemleriyle ilgili eski sistemleri artık geride bırakmalısınız. Yeni para kazanma sistemleri hayatınıza katmalısınız. Zaten buna dair işaretleri Kasım 2021'den beri görmeye başladınız. Artık bunun farkına varmalısınız. 2-3 Ağustos 2022'de sosyal mecralar, sosyal alanlar, arkadaşlarınızla ilgili konular, para kayıpları yaşanabilir. Parayla ilgili bazı gergin durumlar yaşanabilir. Dikkatli olun. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimizde Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı dijital ortamlardan satın alabilir. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak da düşünebilirsiniz. Hafta başında biraz depresif durumlar yaşanabilir. Yalnız kalmak isteyeceksiniz. Duygusal ve ruhsal hayatınızla ilgili muhakemeler yapın. Detaylara takılmayın. Hafta ortasında enerjiniz yüksek olacak. Kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Birçok konuyu toparlayacaksınız. Bazı yeni kararlar da alınabilir. İş konusunda beklediğiniz haberleri alabilir. İş ve eğitim konusunda hafta ortasında güçlü ve başarılı olacaksınız. Görüşmelerinizde ve sınavlarınızda da başarı var. Haftanın son günlerinde parasal olarak olumlu gelişmeler karşınıza çıkacak. Beklediğiniz para elinize gelebilir. Para konusunda beklentileriniz sonuçlanabilir. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Akrep burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son aylarda ilişkilerinizle ilgili konular gündemimizdeydi. Belki evlendiniz, belki ayrıldınız, belki ilişkilerinizde aldanma ve aldatılmalarla karşılaştınız. Bu hafta ortasında bu konuları düşüneceksiniz. İlişkilerinizde ani bitiş olabilir, aniden başlayacak ilişki de olabilir. Zaten Kasım 2021'den beri ilişkiler konusunda kafanız karıştı. Karşınızdaki kişinin değiştiğini düşünmeye başladınız. İlişkinizin değiştiğini düşünmeye başladınız. Aslında sizin ilişkiye bakış açınız değişti. Karşınızdaki kişiye bakış açınız değişti. Bu hafta ilişkilerinizle ilgili konuları toparlamak kolay olacak. Ortak işlerle ilgili başlangıçlar var. İş arkadaşlarınızla daha fazla görüşmeye başlayabilir. Ortak işlerle ilgili çalışmalarda yoğunluk var. Sorunlu giden ortaklık konularını düşünün. Bununla ilgili ayrılık kararı da bu hafta alınabilir. Bu hafta ikili görüşmeler sizi yorabilir. Sizi biraz gergin yapabilir. Sakin kalmaya çalışın. Bu hafta gündemimizde iş, kariyer ve eğitim konuları var. İş, kariyer, eğitim konularında yoğunluk var. Bu alanlarda güneş gibi parlama var. Güzel gelişmeler karşınıza çıkabilir. İş, kariyer, eğitim hayatınızla ilgili ilişkilere dikkat edin. Ani değişimler yaşanabilir. Bu hafta eğitimle ilgili konularda daha fazla para kazanabilirsiniz. Uzaklardan beklediğiniz para varsa, eğitimle ilgili alanlardan beklediğiniz para varsa bu hafta bu para elinize gelebilir. Bu hafta iş, kariyer konularında görüşmeler daha fazla yapacaksınız. Bu alanlarda sözleşmeler yapıp imzalar atabilirsiniz. Evli ve ilişkisi olanlar romantik planlarınızı yapın. Partnerinizle birlikte uzun yolculuklar yapabilir, duygusal zamanlar yaşayabilirsiniz. Uzaktaki aşk ilişkinizle ilgili güzel gelişmeler karşınıza çıkabilir. Bu ilişkiye dair kafanızda bazı şeyler netleşecek. Yeni aşk arayanlar, eğitimle ilgili alanlarda, uzun yolculuklarda yeni aşk başlayabilir. Algılarınız açık olsun. Ev almak, ev satmak, ev taşımakla ilgili bu hafta yeni kararlar alınabilir veya uygulayabilirsiniz.
Bu hafta evlilik organizasyonlarınızı yapabilir. Duygu ve mantık karmaşası var. Aniden karar alıp ilişkinizde ani adımlar atılabilir. Mars ve Satürn burcu, Akrep burcu olanlar iş, kariyer ve eğitim alanlarında yoğunluk var. Bunlarla ilgili değişiklikler var. Bunları kabul edip değişiklikleri tamamlayın. 2-3 Ağustos 2022'de ilişkilerinizle ilgili ani değişimler yaşanabilir. Beklenmedik konular karşılaşabilirsiniz. İş ilişkilerinizde ani değişimler de yaşanabilir. Sene başından beri evle ilgili, eşle, ebeveynlerle, aileyle ilgili konularda gerildiğiniz zamanlar oldu. Bu hafta da bu durumlar devam ediyor. Ebeveynlerinizin hayatındaki değişimler sizin de hayatınızda değişimlere neden olabilir. Eşle ilgili karamsar düşünceleriniz devam ediyor, kuşkularınız devam ediyor. Bu hafta bunları muhakeme edin. Önümüzdeki hafta bu konularda bazı sonuçlar alınacak. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı dijital ortamlardan satın alabilir. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Hafta başında sosyal mecralarda, sosyal alanlardaki işlerinizde başarı var. E-ticaret gibi teknolojik ortamlarda yaptığınız çalışmalarınızı hafta başında sonuçlandırabilirsiniz. Hafta ortasında içsel enerjinizi yenilemek isteyeceksiniz. Kendi halinizde kalmak isteyebilirsiniz. Kafanızda birçok konuyu detaylıca düşünmek isteyeceksiniz. Hafta sonunda enerjiniz yüksek olacak. Birçok konuyu toparlanacak. İşle ilgili görüşmeler için güzel enerjiler olacak. İlişkilerinizde görüşmeler yapılabilir. Yeni konular gündeme gelecek. Eğitimle ilgili konularda da başarı var. Sınavlarınız varsa bunlarda başarı var. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, yay burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerin burcunuzu etkili anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son haftalarda sağlık konuları sürekli gündemimizdeydi. Boyun, boğaz, ses telleri, mide ile ilgili konular olabilir. Bunlarda sonuçlanmalar var. Bu haftada sağlığınıza dikkat edin. Sağlık sektöründen, kamu sektöründen, hizmet sektöründen haber bekleyenler bu haberleri alabilir. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu işle ilgili de olabilir ya da sağlığınızla ilgili olabilir. Yurt dışıyla veya şehir dışıyla ilgili işleriniz varsa bu işlerde yoğunluk var. Bu işlerde güneş gibi parlama var. Bu işlerden fayda sağlama var. Yeni adımlar atılabilir. Geçmişte yarım kalmış konular toparlanacak. Bu hafta yatırım konuları gündemimizde olacak. Yeni yatırım planları yapabilirsiniz. Banka işlemlerinde yoğunluk var. Miras konuları varsa bunlardan güzel haberler alınabilir. Eğitimle ilgilenenler eğitim konusunda bu hafta başarı var. Yeni eğitim konuları var. Eğitimde yeni konular var. Eskiden yarım kalmış konular daha kolay toparlanacak. Son aylarda, son haftalarda hayatınıza düzen kurmaya çalıştınız. Evinizle ilgili, işinizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili, hayatınızla ilgili konuları toparlamaya çalıştınız. Yoğundunuz, yoruldunuz, son ayların konularını toparladınız. Bu konular sizi hem psikolojik olarak hem bedensel olarak yormuş olabilir. Bu hafta sağlığınıza daha fazla dikkat edin. Bu hafta çok fazla harcama yapabilirsiniz. Uzun yolculuklar veya eğitimle ilgili konular nedeniyle fazla harcama yapabilirsiniz. Bu hafta çocuklarınızla ilgili konuları biraz fazla abartabilir. Çocuk konusunda yine de şanslı olacaksınız. Yeni aşk arayanlar algılarınızı açın. Aşkta birçok seçenek karşınıza çıkabilir. Sene başından beri kardeşleriniz, komşularınız ve akrabalarınızla ilgili karamsar düşünceleriniz oldu. Kuşkularınız oldu. Ancak onlardan çok şey öğrendiniz. Belki onların hayatında değişim oldu. Bunları kabul etmek zorunda kaldınız. Belki yeni kardeşiniz oldu, yeni komşularınız oldu, yeni akrabalarınız oldu. Şimdi bu ilişkilerinizi muhakeme edeceksiniz.
Onlardan neler öğrendiniz? Sizin hayatınıza neler kattılar? Bunları düşüneceksiniz. Doğum haritanızda Yay burcu 27 derece ise para konusunda gizli kapaklı konular açığa çıkabilir. Eski para konuları ve yatırım konuları artık geride kalacak. Bunu kabullenmek zorunda kalabilirsiniz. Parayla ilgili kendinizi yenilemek zorundasınız. Sene başından beri iletişim, medya, lojistik ve pazarlama alanlarındaki işlerinizde disiplinli ve planlı olmanız gerektiğini anladınız. Şimdi bu işlerinizle ilgili eskiden yarım kalmış konular karşınıza çıkabilir. Bunlar tamamlanacak. 2020 Haziran ve 2022 Haziran arasında hayatınızda köklü değişiklikler yaptınız. Değişimler yaşadınız. Aralık 2021'den beri de ilişkilerinizle ilgili değişiklikler yaşadınız. Şimdi bunları anlamaya çalışacaksınız. Bunları kabullenmeye çalışacaksınız. Bunu yaparken de mistik konulardan, spiritüel alanlardan destek alabilirsiniz. Sizin zaten sezgileriniz çok güçlü. Kendinizi anlamanız için içinizdeki enerjiye odaklanırsanız değişimleri kabullenmek daha kolay olacak. 2-3 Ağustos 2022'de uzaklardan sağlık haberleri gelebilir. Eğitimle ilgili konularda ani gelişmeler yaşanabilir. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı dijital ortamlardan satın alabilir. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak da düşünebilirsiniz. Hafta başında iş konusunda yeni haberler var, başarı var, eğitim konularında başlangıçlar var. İş görüşmeleri için hafta başına randevu verebilirsiniz. Hafta ortasında sosyal mecralardaki, sosyal alanlardaki işleriniz sonuçlanacak. Bunlarla ilgili son aylarda yaptığınız çalışmalar tamamlanacak. Hafta ortasında arkadaşlarınızla ilgili bazı sonlanmalar var. Hafta ortasında arkadaşlarınızla zaman geçirmek için plan yapılabilir. Hafta sonunda biraz depresif olabilirsiniz. İç dünyanızdaki konuları düşünecek, bazı muhakemeler yapacaksınız. Enerjinizi toplayacak konulara odaklanın. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Oğlak burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerinin burcunuza etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son haftalarda aşk ilişkinizle ilgili bazı kararlar almak istediniz. Bazen gerildiniz, bazen duygularınız karıştı. Mantıklı düşündünüz. Bu hafta aşk ilişkinizde hızlı karar alabilir. Bunu da uygulayabilirsiniz. Aşk ilişkinizde sabit fikirli olmanız nedeniyle değişiklikleri kabul etmiyorsunuz. Kasım 2021'den beri aşk konusunda farkındalığınız değişti. Aşk ilişkinizde farkındalığınız değişti. Aşkla ilgili farklı düşünmeye başladınız. Aşk ilişkinizle ilgili farklı düşünmeye başladınız. Son aylarda da aşk konusunda net kararlar vermeniz gerekiyordu. Artık bazı şeylerin bittiğini kabul edin. Artık bazı şeylerin, yeniliklerin gerektiğini kabul edin. İnat etmeyin. Son haftalarda çocuklarla ilgili konular gündemimizdeydi. Onlarla ilgili değişimler sizin de hayatınıza değişiklikler kattı. Çocuk konuları hala gündemde. Çocuklarla ilgili konular nedeniyle hayatınızda değişiklikler olacak. Bunları kabul edin. Bu hafta ilişkilerinizde daha duygusal olabilirsiniz. Eşinizle romantik planlarda yapın. Eşle ilgili, ortakla ilgili hukuksal konular var ise bu konular gündemde. Bu konularla ilgili yeni gelişmeler karşınıza çıkabilir. Bu hafta eşinizle ilgili, ortağınızla ilgili olumlu para konuları da var. Eş veya ortakla ilgili yeni yatırım konularında da güzel haberler var. Bu hafta çok fazla para harcayabilirsiniz. Gösteriş için para harcanabilir. Yeni iş arayanlar, çocuklarla ilgili konularda, eğitimle ilgili alanlarda, sahne sanatlarıyla ilgili konularda, finans bölümleriyle ilgili yeni işler karşınıza çıkabilir. Bunları değerlendirin. Sahnelerle ilgili işleriniz varsa, sanatla ilgili işleriniz varsa, topluluk önünde işleriniz varsa bunlarla ilgili bu hafta yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu başlangıç size hem başarı kazandıracak hem de para kazandıracak. Sanatla ilgili işlerinizde de başarılı olacaksınız.
Kasım 2021'den beri topluluk önünde, sosyal mecralarda, sosyal alanlarda, arkadaş ortamlarında daha fazla zaman geçirmeye başladınız. Bu alanlarda daha ön planda olmaya başladınız. Sosyal mecralarla, sosyal alanlarla, topluluk önünde olmakla ilgili eski fikirleriniz de artık değişmeye başladı. Artık daha fazla göz önünde olmaya başladınız. Bunu da kabullenmeye başladınız. Şimdi bu konuları daha fazla muhakeme edeceksiniz. Bazı sonuçlar çıkartacaksınız. 2019'dan beri hayatınızda birçok şey değişti, değişmek zorunda kaldı. Ocak-Şubat 2022'de sizin için çok zor geçti. O zamanlarda da hayatınızda değişiklikler olması gerekiyordu. Hala değişiklikleri yapmadıysanız psikolojik sorunlarınız devam ediyor demektir. Psikolojik olarak yorgunsunuz demektir. Değişimlere karşı koymayın. Karşınıza çıkan yenilikleri kabullenin. Son haftalarda Plüton'un etkisi sizin üzerinizde fazlaydı. Hayatınızda bazı bitişler oldu. Şimdi bunu kabullenmeye çalışın. Plüto yakar, yıkar. Hayatınızda biten ne varsa buna bir daha geri dönmeyeceğini artık bilin. Doğum haritanızda 27 derece Oğlak Burcu var ise hayatınızı kökten etkileyecek bazı konularla karşılaşabilirsiniz. Buna hazırlıklı olun. 2-3 Ağustos 2022'de aşk ilişkiniz nedeniyle parasal kayıplar yaşayabilirsiniz. Aşk ilişkinizle ilgili ani değişimler yaşanabilir. 2-3 Ağustos 2022'de çocuklarla ilgili ani gelişmeler yaşanabilir. Çocuklarla ilgili parasal konular gündeme gelebilir. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz de Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı dijital ortamlardan satın alabilirsiniz. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Haftanın başında partnerinizle birlikte uzun yolculuklar yapılabilir. Uzak yerlerden beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili, şehir dışı ile ilgili konularda yeni gelişmeler karşınıza çıkabilir. Eğitimle ilgilenenler bu hafta eğitim konularında yeni başlangıçlar olacak. Eğitimle ilgili yeni planlamalar yapmaya başlayın. Bu hafta eğitim konularında kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Sınavlarınızda varsa başarılar var. Hafta ortasında işinizle ilgili beklediğiniz haberi alabilirsiniz. Bu haberle birlikte başlangıçlar yapılabilir. İşleriniz hafta ortasında daha kolay toparlanabilir. Hafta ortasında işinizle ilgili başarı var. İş görüşmeleri için hafta ortasına randevu verilebilir. Hafta sonu sosyal mecralarla ilgili, sosyal alanlarla ilgili, ev ticaret gibi konularda sonuçlanmalar var. Bunlarla ilgili konuları toparlamak kolay olacak. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Kova burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitinin burçlara etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son haftalarda eşinizle ilgili, evinizle ilgili, ebeveynlerinizle ilgili yenilikler, değişiklikler oldu. Sizin de hayatınızda değişikliklere neden oldu. Bu haftada bu konular hala gündemde. Evinizle ilgili değişiklikleri yapabilirsiniz. Ev taşıyabilir, evde tamiratlar yapılabilir, evde vakit geçirebilirsiniz. Evinizde yemek konuları daha fazla gündeme gelebilir. Evinizde bitkilerle daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Evle ilgili konuları hızla tamamlanabilir. Bu hafta ebeveynlerinizle ilgili konular gündemimizde olacak. Onlarla ilgili yeni haberler alabilir. Ebeveynlerinizle ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ebeveynlerinizin hayatında değişim olabilir. Bunu kabullenmeye çalışın. Eşinizle gergin durumlar yaşanabilir. Evliliğinizi, ilişkinizi sorgulayacaksınız. Eşinizle ilgili konularda ani kararlar alabilir. Bunların olabileceğini düşünerek sakin olmaya çalışın. Gayrimenkul alanında, yemek sektöründe, dekorasyonla ilgili alanlarda, evle ilgili alanlarda işleriniz varsa bu hafta yoğunluk var. Bu işlerinizle ilgili değişimler yapmak zorunda kalabilirsiniz. İş yerinizi değiştirebilir, işinizi değiştirebilir, işinizde terfi alabilirsiniz.
Bu hafta ikili ilişkilerde yoğun olacaksınız. Çok fazla görüşmeler yapılacak. Bu görüşmeler sizi bazen yorabilir. Eşle ilgili, ebeveynlerle ilgili, evle ilgili konularda görüşmeler yapılabilir. Bunlarla ilgili konularda yenilikler karşınıza çıkacak. Bunları önümüzdeki hafta toparlamak daha kolay olacak. Bu hafta ikili ilişkilerde güzel gelişmeler yaşanabilir. Duygusal zamanlar yaşayabilirsiniz. Eş veya ortaklık konularında yeni gelişmeler var. Bu konular önümüzdeki hafta toparlanabilir. Evlilik planı olanlar bu hafta organizasyonlarınızı yapabilirsiniz. Bu evlilik uzun sürecek bir evlilik olacak. Bu hafta eşinizle ilgili ani bir gelişme yaşanabilir. Bu hafta uzun yolculuklar daha fazla yapacaksınız. Önümüzdeki hafta Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Hayatınızda birçok konuyu toparlayacaksınız. Birçok konuda bitişler olacak. Hayatınızda bazı konuları artık geride bırakacak. Yenilikleri kabul edeceksiniz. Detaylarını haftaya anlatacağım. Bu hafta sağlık konusu gündeminizde. Sağlıkla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Eşinizin sağlık konusu daha gündemdeyse buna dair yenilikler karşınıza çıkabilir. Mide, bağırsak konularına dikkat edin. Mars burcu veya Satürn burcu, Kova burcu olanlar bu hafta yoğun bir iş temposunda olacaklar. Bu yoğunluğa sabreden başarılı olacak. Sabretmeyen işini değiştirmek zorunda kalabilir. Kasım 2021'den beri iş, kariyer, eğitim konularında farkındalığınız arttı. Farklı alanlarda ilerlemeye başladınız. İş, kariyer, eğitim alanında farklı konularla ilgilenmeye başladınız. Belki iş alanınızı değiştirdiniz, belki işlerinizi değiştirdiniz, belki işinizi değiştirdiniz. Bu hafta bu konulardaki değişimleri anlayacaksınız. Önümüzdeki hafta birçok konuyu toparlamak kolay olacak. 2-3 Ağustos 2022'de eşinizle ilgili ani bir gelişme olabilir. Ebeveynlerinizle ilgili ani bir gelişme yaşanabilir. Evinizle ilgili köklü bir değişiklik yapılabilir. Uzun yolculuğa çıkılabilir. Sene başından beri Satürn sizi eğitiyor. Hayatınızı düzenlemeniz için, bu düzeni sağlamanız için disiplinli olmak, planlı olmakla ilgili sizi eğitiyor. Siz anlık plan yapan, anlık uygulayan ve anlık işlerinizi düzenleyen birisiniz ama Satürn bunu değiştirmenizi söylüyor. Bazı konularda uzun vadeli düşünmenizi istiyor, uzun vadeli hayaller kurmanızı istiyor. Bu hayallerle ilgili harekete geçmenizi istiyor. Bu hafta bunları daha fazla düşüneceksiniz, muhakeme edeceksiniz. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimlerimiz Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilirsiniz. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Hafta başında borç alacak konularla ilgili haberler var. Yeni borç konuları gündeme gelebilir. Mirasla ilgili haber bekleyenler hafta başında yeni haber var. Miras konuları önümüzdeki hafta sonuçlanabilir. Hafta ortasında uzak yerlerden beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Son aylarda sürüncemede kalan uzun yolculuklarla ilgili konular sonuçlanabilir. Hafta ortasında yurt dışı veya şehir dışı seyahatlerine çıkabilirsiniz. Uzun yolculuklarla ilgili ertelediğiniz konular toparlanabilir. Yurt dışından veya şehir dışından beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili işi olanlar aylardır üzerinde çalıştığınız konuların sonuçlarını hafta ortasında alabilirsiniz. Haftanın son gününde işlerinizle ilgili bazı konular sonuçlanacak. Beklediğiniz haberleri alabilir. İş konusunda artık geçmişi geçmişte bırakın. Son aylarda hayatınıza katılan yenilikleri görecek ve bu yeniliklerle devam edeceksiniz. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Balık burcu olanlar 1-7 Ağustos haftası gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da üye olabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Son haftalarda para konusunda şanslıydınız. Bu hafta ortasından itibaren para konularını muhakeme edeceksiniz. Eskiden yarım kalmış para konuları tekrar gündeme gelebilir. Eskiden yarım kalmış yatırım konularını tamamlayacaksınız.
Son haftalarda kardeşlerinizle, akrabalarınızla, komşularınızla ilişkileriniz gündemdeydi. Bu haftada onlarla ilgileneceksiniz. Onların hayatında değişiklik olabilir. Onlarla olan ilişkilerinizde değişiklik olabilir. Bunları kabullenmek zorunda kalacaksınız. Bu konular psikolojinizi biraz etkileyebilir. Kasım 2021'den beri kardeşleriniz, akrabalarınızla ilgili farkındalığınız değişti. Onlarla olan ilişkilerinizde farkındalığınız değişti. İlişkilerinizde değişiklikler bu yüzden gerçekleşecek. Yeni iş arayanlar, sanatla ilgili, sahnelerle ilgili, çocuklarla ilgili sektörlerde, basın yayınla, iletişim, medyayla, lojistikle, pazarlamayla ilgili bölümlerde iş bulabilirsiniz. Altlarınız açık olsun. İşiniz varsa iletişim, lojistik, medya, pazarlama ve reklamla ilgili konularda yapacağınız değişiklikler işlerinizde daha başarılı olmanızı sağlayacak. Bu alanlarda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu hafta gündeminizde aşk var. Eski aşk ilişkinizle ilgili konular gündeme gelebilir. Saplantılı olduğunuz aşk konuları gündeme gelebilir. Biten konuları psikolojinizi etkilemesine izin vermeyin. Bunların artık bittiğini kabullenin. Bu hafta sağlık konuları gündeminizde olacak. Özellikle kalp, damar ve kan dolaşımıyla ilgili konulara dikkat edin, kontrolleri yaptırın. Sağlık sektörü, kamu sektörü, hizmet sektörüyle ilgili konularda yenilikler karşınıza çıkabilir. Bu alanlarla ilgili imzalar atılabilir, görüşmeler yapılabilir. Sanatla ilgili işleriniz varsa, gayrimenkul alanında işleriniz varsa, topluluk önünde işleriniz varsa, çocuklarla ilgili alanlarda işleriniz varsa, bu hafta bu işlerden daha fazla para kazanma fırsatı var. Bunu değerlendirin. Geçen seneden beri ruhsal olarak biraz zor bir süreç geçirdiniz. Aslında önümüzdeki sene başına kadar da bu süreç devam edecek. Ama siz bu süreci kendinizi eğitmek, kendinizi yenilemek için kullanırsanız daha iyi olacak. Psikolojiyle, sosyolojiyle, astrolojiyle, felsefeyle ilgilenirseniz, teknolojik alet ve sistemleri kullanmayı öğrenirseniz bu 2 seneyi büyük başarılarla tamamlayabilirsiniz. Bu hafta bunları daha fazla düşünün. Sene başından beri kriz olarak gördüğünüz konuları bir düşünün. Şimdi bu krizleri fırsata çevirmeye başlayın. Aralık 2021'den beri hem ev, aile, ebeveynler ve eşle ilgili konularda sizi biraz gergin yaptı. Hem de iş, kariyer ve eğitim konularında bazı konuları toparlamanıza neden oldu. Bazı farkındalıklarınızın artık daha farkına varmaya başladınız. Özellikle iş, kariyer ve eğitim konularında farklı alanlar, farklı çalışmalar, değişiklikler yapmanız gerektiğini daha iyi anlamaya başladınız. Mart-Nisan 2022'de zaten iş, kariyer ve eğitimle ilgili konularda büyük değişimlerin içine girmeye başladığınızı anlamıştınız. Şimdi bu değişimleri kabullenip tamamlayabilirsiniz. Doğum haritanızda balık burcu son derecelerinde ise kendinizi bazı konularda yetersiz hissedebilirsiniz. Bunu yapmayın. Cesur olduğunuzda hayatınız daha da değişebilir. 2-3 Ağustos günlerinde kardeş, akraba veya yakın çevrenizdeki kişilerin hayatında büyük değişimler yaşanabilir. Onların sağlık konuları gündeme gelebilir. Onlarla olan ilişkilerinizde büyük değişimler de yaşanabilir. Günlük detaylara geçmeden önce astroloji eğitimleri de Eylül ayında başlayacak. Derslerimize katılabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı da dijital ortamlardan satın alabilir. Astrolojinin temelini pratik olarak anlayacağınız bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Hafta başında ikili ilişkilerde yoğunluk var. Evliliğiniz, ortaklığınız veya ilişkinizle ilgili net karar almak kolay olacak. Duygu ve mantık karmaşası yaşanabilir. Evinizi taşımak, ev almak, ev satmak, evinizde tadilatlar yapmak, evinize yenilikler katmak için hafta başı uygun olacak. Bunlar hızla tamamlanabilir. Hafta ortasında banka kredisi, borçlar, hukuksal işlemlerle ilgilenmeler var. Borç alacak konularında bazı sonuçlar alınabilir. Banka işlemlerinde yoğunluk var. Haftanın son günlerinde yurt dışından beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Son aylarda sürüncemede kalan bu konular artık netleşecek. Hafta sonunda eğitimle ilgili, yurt dışında eğitimle ilgili konularda beklediğiniz haberleri de alabilirsiniz. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz.